Nɛr malä kɛ nhiam kä na diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuɛr Online TV channel. Dee raan nɛr malä kɛ nhiam rɛy juɔthdan ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ cäŋ kɛ 9 kä pay 6 ruɔ̱n 2025 banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca nuŋ kä jɛ. Ɛn jɔw liŋ kɔn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruac mi ca lat ɛ Nuɛri tin te kä social media kɛ kui̱ Honorable Duɔ̱ɔ̱p Bichok, Dak Duɔ̱ɔ̱p Bichok, Honorable Dak Duɔ̱ɔ̱p Bichok ca lat ɣöö jɛn cɛ tekɛ juey rɛy wec kä Nairobi kiɛ kä Kenya. Kä juey ɛmɔ jɛn ŋuɔk ni riɛm thi̱n kɛ jɔwdan ca lat ɛ ji̱ media nɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ, kanɛ kɔn liŋ duundɛ ɣöö go̱r jɛn ɣöö bɛ la̱r yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö nɛnɛ Honorable Dak Duɔ̱ɔ̱p Bichok wa mal puɔ̱nydɛ, wa puɔ̱nydɛ thilɛ jɛ juey, ca lat ɣöö wäni jɛn kɛ ja̱l, kiɛ wäni jɛn kä workshop rɛy wec in wi̱nɛ mi kɛ jɔwdan ca kuɛn. Wa cɛ wä rɛy wec kä Kenya lo̱ wëë lät, wa cɛ wä kɛ wëë duel wal. Thil juey mi ci jɛ kɛp, wa puɔ̱nydɛ puɔl. Wa nɛy ti lat ɛn ɣöö jɛn i̱ cɛ Dak Duɔ̱ɔ̱p Bichok i̱ cɛ jɛ moc kɛ juey, ca lat ɣöö nɔmɔ ɛ kac ciɛ thuɔ̱k. Ca lat ɛ media kɛɛl. Wa cɛ na ruac kɛ nɛy ti kɔn tin te kä muktäbdɛ kɛ nɛy tin jäl kɛ kɛɛl, ca lat ɣöö puɔ̱nydɛ i̱ puɔlɛ. Kɛ jɔw mi ca kulɛ thop gua̱a̱th ɛmɛ la luäk kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn te kä media, tin kɔn ci ruac kɛ kui̱ Dak Duɔ̱ɔ̱p Bichok, cikɛ lat ɣöö nɛnɛ, cuanɛ di̱t kɔn cuanɛ kɛ gui̱c lia̱a̱, wa yɛ puɔ̱nykiɛn ɛ kä mal, gua̱thnikiɛn diaal tin tekɛ thi̱n. Wa yɛn i̱ cuanɛ thiath ɛ käp ɛ lam mi dee kɔn rɔ näk kɛ jɛ, kiɛ dee ri gat guur gui̱c lia̱a̱, kiɛ ram mi te yɛn kɛ rum kuäärä. Ok, mi lat kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, Dak Duɔ̱ɔ̱p Bichok ca lat ɣöö jɛn cɛ wä kä workshop rɛy wec in wi̱nɛ mi, kä Nairobi, ɛ wa jɛn wëë kɛ kui̱ muktäb kädiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ wä kɛ jɛ. Ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn ɛ wa jɛn puɔ̱nydɛ wa thilɛ juey mi ciɛ käp, wa nɛy ti kɔn ci lat kä social media ni wä ca jɛ käp juey wanɛ mɔ ciɛ thuɔ̱k, jɛn jɔwdan ca lat ɛ nɔmɔ, ca lat ɣöö jɛn pa̱ny cɛ wä kä Nairobi kiɛ kä Kenya, kä wëë kɛ workshop, ɛn workshop ɛmɔ ca lat ɣöö jɛn thilɛ puɔ̱nydɛ thilɛ jɛ riɛk. Nɛy rɛ kɔ̱kiɛn kä social media kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ cɛ mɛn ca liŋ ni wen, wa jɛn ca lat ɣöö jɛn ŋuɔk ni riɛm, kiɛ puɔ̱nydɛ cɛ mal. Nɔmɔ mi ca lat inɔnɔ. Mɛn kua̱r la̱r i̱ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ, ɛn ɛ ko̱ thilɛ full information, duŋ ca lat ni jɛn ɣöö Dak Duɔ̱ɔ̱p Bichok ja̱rɛ wi̱c kä Nairobi kiɛ kä Kenya, kä wa puɔ̱nydɛ puɔlɛ. Jɛn an ɛ go̱rɛ dee nyuak kɔn kɛɛl, ɛn bia tekɛ mal.